Assalamualaikum ya Kiwani. Dengarkan kiasan Tafidu mandiri Kulu nafsi zaikatul mauti. Oh setiap yang bernyawa merasui mati ndahlah dapat dibanding lain. Kiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Yusuf. Matahari terabi daripada matinya, mangkola turun angin yang tangkas. Kayu-kayuan tongkong kafe di kursi angin tarabat ke hati sawaka tu itu dajal lelape kana madayu insan magage-gage alam lakalam nyawa lalari. Tidak Baitul Muqaddis pulau sawatu dajal tadapi lalu ke situ. waduh sebabnya mangko itu malaikat mambe beribu-ribu. Itu tandanya kiamat berdiri alimu lagi lah guru lah mati tobat dan indah diterima mulai eloklah tobat di zaman begini nah jangan menyesal kemudian hari obat ini.
kamila de nyobari barasa doi oi de takau iyo lai marinan dicari kato pangai la suaro iyo takai dinyoban nanam mutagaran duit di kapalu dasa kurang iyo ai la kurang nyona mo barasu ai katalingo iyo jo irama derangina iyo ai ikunan la bunninyo Pasana nandiyo na diati Pasajo iyo nandidado kami oleh buai anak iyo nang ko jago Jokirama iyo onde lerang minang Rampau iyo banaku dolimo anjuang di lau ilimo limo asau di bongka jurung mudi Nilau ilimo limo Esau adibongka jurumudi karam di lau dapat ditimbang pusal moro nan bedo kok karam di batangan naik Karam dilawik dape den timo buyai Nang bedo kok karam indah kunjung babini ayo rampau baku dolimo anak saiku apa mutui tali Bawa baku dolimo Nang saiku abang gigi tali ai kurang jawab kirim bunga kawan kok layu adikan tijo pucua ubi Kurang balai satu kirim kudo Kau mandi di tuka join dua jawi anak pulau nasi batungku di bali aku tahu lipekai Pulau si babungku Adi bali pulau ni pekai pulau lipekai Asawa tabong kajare nyoputu
Kalau di dalam tansi marah saya lakukan kaki sekurang-kurangnya namun tangga gigi. Batu itu usah poligami biar hidup aman tentram merehadanya. Sewaktunya lagi kasih dengan ramai antara kita orang sama pandai. Itu orang sama pandai di pagi ini mungkin alah sesuai. Karanonyo dulang sampun lagi to pakai para kucina melabal bagai-bagai. Sewaktunya lagi ke anda dan tulan ni kopi tua dari kami baduh. Kau tak tahu. Iyo ini bidua dari anak muda labakan bare isu obasu. Nandun sana la iyo di sini ko. Kadino ala iyo kan bulu. Nandi doa laikan benar ka Tuhan layang ngasuh. Lancar layan ayo sagalo narusaho. Nilemano nanapetani berhasil larihan nanyo. Iyo mano napigawan. Naik jualai golongannya. Bersamaan tambah sayang pengkibat tambah jijik. Saya jualai hendaknya ayakan atasannya. Iyo manonan katarana. Lagapu-lagapu lantarannya. Karena iti Sekali lain lagapatiku. Oh Iya lah iya malah. kami kira kata gue lagi gue kami yang mana gue Apa nak kayaknya tadi itu lah iya lah. ada kumai itu Tadi itu. oh